Tangpui amchai tuni bagwi belekhe jengjalo kalaijak lukurok kwbangma salrokni borok dabi tongo tuni bagwi tui belekhe bialo kalaijak oroni lukurok abono khairokjakmani bisingtwi 12 taka jolani MLA Biswajit koloi bini chaitongmung bai tei lukurokni sanmung bai no o twi rok manani bagwi thangwi tongo kotor khai kaisa project phaimani o project ni bisingtwi kheno twi manbainai hinui tini khatung khajak khe jaga rok nailai thai bo jaga thaio rwjakhai machine achukgwi twi phainai aborok guriui naikhe tabuk samung twrwk twrwk khana sonini bisingno obo samorok chengjaknai hinui sai kheno khe MLA Biswajit koloi MLA ni chaitongmung bai tei lukurok chaitokha belai kheno twini bagwi montri wngkha MLA wngkha MDC kwbangma chaitha jai nangya lukurokno lukurokni birima no saimaya hinui lukurok saka tei aborokno naisingwi kitingwi tini MLA Biswajit koloi tini o twini bagwi oro tini thai naifaikha tei chengjaknai khana sonini bisingno oro thaio twirokni belai kheno jengjal katio hinui kao kha khawui bo saikha kha swrai swrai lukurokni bwskango tei oro nailai jaga khana sonini samung chengkha khe twini bagwi lukurok belai kheno obab wngla khwnui bo sai khana khe phainai bisirokni bisingo no paien hinui sai khana kwbangma lukurokni dabi agini simi onek bosor mui lukurokni dabi tongmani twi horni bagwi kwbangma sorkar phaio thangmung thangkha tabuk lagati kuno khaimaya tabukle lukurokni jengjal wngano hinui samung abugwi phaimani nugui lukurokni twi tamo kwchak belai hambai sini media rokno ang actually omongkha public demand nok nukhna kwbangma salrumui o je sini Tangpui waigati o lungphung mongkha sobse sini area ni bisingo twi manthoya jaga oro nini rikaibo twi phaya engkai submersible kaibo drilling khaibo twi maya engka mani kuno alada kuno solution korikha just abo ang department mo belai hambai mario tini hajorao jeng je public demand khaimano ang nijubo demand kha ke assembly bo saka gomong kha kaisa tabo je innovative scheme obo all jagani simin twi tlangese sakabo joto refine khaya koi kaham khai o chini je tinta para omongkha belai crisis jaga am jehetu goro je tui solmung khangkai mane motamoti chini area o chung tuino motamoti solve khaimanani chung wansoko ar omhai jorao tini chung kwbangma tahing salaikya kwbangma din romui demand khaimang kintu orombrok tui maya tini sa tabuk chini je o je project jodi success khangkai chung baskan dino omhaite jengjalok chung manglak tuini hoite tai chung musungo o project rok kahamkai choli thangtu aro mo success thung obon chini naimung chole bose para rok tongna yang area o oro Tangpui tongo prai 60-65 family o lumkamo tongo prai 28-30 ar waigati tongo taksa arbo 30 am herok 30 above o lumphung 65 near about 60 35 gayo mahke milwino oron bro to bla gensim crisis nok to nukhna oro winjisip choli tongo lama hamiyango tei phaimeya mane omtimang sara din chung problem ngai soka gai tabuk jung public demand khaima bai jungbo musungma bai tai department bo musungma bai tini o chini o project rok apatot start nani digin thangi tongkhata obo khe motamoti tabo omo kaikhe lukurokni tai jengjalok katina bai belai o tinta paranle chung at least tini hoite tei crisis ni hoite the drinking water borni ekdom actually borok to jibon bachi thani nangke nungjanai tui belai khen nango ge chung nu khawro Tangpui bo chung daily age tui phai praino tui phai pano chung bono sufficient khaimaya ge tui nungjanai rimanon kitu nung tu janai rimaya ge omo haimang problem sol lai tung kabangma din romui nok to samna chung to kabangma party khaileka MLA laika montring laika kitu omo success khaimana moto kebun thani gre tabo kintu chini department mo chungma bai ekta project chung submit khaima bai tabo chin gosya koi kaham ekta jaga chung project chung mankha aro bo chin ison thena omo chung surinai o project daki samungo nangai success thung bufuro sengjana rok wngkha mo already tender paithakha abo tabo just 2-3 din bising no samung surong sinai ge prai 1 bosor bising no mo samung pura complete ngai chung oron tui manangnai karon mo chikon project ya kotor project